Лару-тӑру кӑткӑс хуласенчен пӗри Ҫӗмӗрле. Кунта газпа кӑна мар, ӑшӑпа ҫыхӑннӑ ыйту та нумай ҫул ҫивӗч тӑрать. Хулари котельнӑсем тахҫанах кивелнӗ, ӑшӑ пӑрӑхӗсем те юрӑхсӑра тухнӑ. Чӑн та, икӗ ҫул каялла Ҫӗмӗрлере ку ыйтупа тӗллевлӗ ӗҫлеме тытӑннӑ. Паянхи лару-тӑрупа кӑсӑкланса пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе курчӗ. Ҫак котельнӑй Ҫӗмӗрлери Лесной поселокӗнче вырнаҫнӑ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Специалистсен сӑмахӗпе ҫакӑн евӗр объектсемпе 15 ҫул ҫеҫ усӑ курма пулать. Анчах та ку котельнӑя халӗ те ӗҫлеттереҫҫӗ. Тата тепӗр ҫитменлӗх котельнӑй инҫе вырнаҫни. Вӑл нумай хутлӑ тӑватӑ ҫурта тата пӗр предприятие ӑшӑпа тивӗҫтерет. Пӑрӑхсен тӑршшӗ пӗр ҫухрӑм ытла. Вӗсем ҫурӑлса пӗтнӗ ӗнтӗ, унтан-кунтан саплани те пулӑшмасть. Ҫынсем патне ӑшша ҫитерме ытларах энерги кирлӗ. Ҫакӑ квитанцисенче палӑрмасть. Мӗн пур тӑкака ӑшӑпа тата шывпа тивӗҫтерекен предприяти хӑй ҫине илет. Сӑмах май ҫак ӗҫе малтанах урӑх организаци йӗркелесе тӑнӑ. Парӑм чылай пухӑннипе ӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлайман вӑл. Ӑшӑ ыйтӑвӗ Палан тата Верхний поселокӗсенче те ҫивӗч. Кивӗ котельнӑйсене пӑхса тӑма чылай специалист пулмалла. Ҫӗннисен ӗҫне йӗркелеме вара ҫын та кирлӗ мар. Алра кӗсье телефонӗ ҫеҫ пултӑр, тет Алексей Потапов оператор. Ҫӗмӗрлере ӑшӑпа тивӗҫтерекен 15 объект. Тӑххӑрӑшӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене вунӑ ҫул каллах йӗркене кӗртме тытӑннӑ. Анчах та ӗҫ тӳрех ӑнман. Вунсаккӑрмӗш ҫулта кӑна кивӗ котельнӑйсене хупса хальхи йышшисене тума пуҫланӑ. Ҫапах та ҫӗннисенчен те усси сахалрах. Мӗншӗн тесен ҫуртсене ӑшӑ халӗ те кивӗ пӑрӑхсем тӑрӑх каять. Вӗсем вара 70% таранах юрӑхсӑра тухнӑ. Кивӗ чухне ҫумӑрлетчӗҫ ик-виҫӗ раз сӳнтеретчӗҫ ӑшӑсене. Халь лайӑх. Ӑшӑсӑр ларни те пулнӑ ун чухне, да? Пулнӑ, пӗр-икшер кунта ларни пулнӑ. Халь лайӑх ҫӗнӗпе. Паровой ӗҫлет, ҫурри сивӗ, ҫурри ӑшӑ. Оччен пулатчӗ. Лайӑхрах ӗҫлеме пуҫларӗҫ вӗсем. Ӑшӑрах хваттерсенче ӑшӑрах. Унччен сивӗ пулнӑ. Унччен сивӗрехчӗ. Эпир пиллӗкмӗш хутра пурӑнатпӑр та пирӗн сивӗрехчӗ. Халь, халь мӗн йӗркеллӗ ӗҫлеҫҫӗ. Хула ҫыннисем ҫав-ҫавах тарифсемпе кӑмӑлсӑр. Ҫӗмӗрлесем пӗр гигакалори ӑшӑшӑн 1900 ытла тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Шупашкарта, сӑмахран, самай сахалрах. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене улӑштарма чылай укҫа кирлӗ. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерстви ӗҫлет. Хушма пулӑшу ятарлӑ фондран та кӗтеҫҫӗ. Юхӑннӑ котельнӑйсене ҫӗнетме вара малтан проект хатӗрлемелле. Унтан тин вӗсене тӗпрен улӑштарма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.